Satta bima di amang raja nang soribada nadia nalulu tarlumo bima horong ni hula-hula nami rot akka sudi raja nungas sahuta na mangadupi bakini opong namion marhidion hujama songon jujur ngolu ni natutuan namion opu barita martua silaban borus tangkang ia guar siaite honni dainang nang jumolon ima Nopia baru si tanggang tubuh tanggal 10 tolu bulan 12 tahun 1925 baru ni rajai pulau nami marga si tanggang sian huta ronggur ni huta samosir marhaso utama dainangon tu amanami na marguar ezer sahormat silaban nahinan manang oppu barita martua doli nahinan Ima di tahun 1955 tahun 1955 ia anak siak kangan mengalap buru ni rajai ma dainang buru tapugolon sian jalan tembakau sidikalang di basah-basahun anak sipai dua mangalap buru ni rajai ma dainang buru sitijak sian tiga lingga buru siak kangan berhamulian tu anak ni amang buru nami marga manalu sian huta lombol gap tiga lingga buru sipai dua berhamulian tu anak ni amang buru nami marga nenggolan sian lawe sigala-gala kota cane Boru si nomor tolu marhamuliat tu anaknya mang boru nami marga buang manalu siang tinada papak barat. Boru si nomor 4 manang siap pudan marhamuliat tu anak ni amang boru nami marga saragi siang huta baruan. Ia pinopar ni natutuan namion naparjolo ia pinopar anak siakangan di bahasa tuata do dua anak dua buru anak siakangan mangalap buru ni rajai buru patiangan sian bidan di bahasa tuata do sada anak dinasida anak si nomor 2 mangalap buru ni rajai buru si boya sian bidan di bahasa tuata do dua anak do sada boru di nasida boru siakangan sian anak siakangan naking marhauliat tu anaknya mang boru nami marga malau sian medan dua anak di nasida boru si nomor 2 marhamuliat tu anaknya mang boru nami marga setio sian medan satu sadarion mangidutangnya kami najalami asa agiatnya tumibu di pasu-pasu Tuhan diri nanti adorna nasida ajala ima pangidon nami di bagasan sadarun satu tong di bagasan tabuan di tangyang ta amang raja nang sorry pada pinopar ni anak sipai 2 manang amang muda nami di tiga lingga di bahasa tuata do tua mangdon tulu anak 2 boru tulu anak tulu boru anak siakangan dang marhasotan depe anak si nomor 2 mangalap boru ni rajai boru marmata sian tambun rea siantar di bahasa tuata do sada anak ni nasida anak si nomor 3 yang marhasotan depe jala totong ma tawad di bagasa tanyang ta mang rajai nang sorry pada somuti borak ni si susungan ni nang udakon dibandingkan ni alau pungon masai borak tu memang mulut turi-turiban alai napos turu aku kemudian dari saya tatapon nami dong arena tiur masuk batu boru sian amang udakku
Buru siakangan marshota tu anaknya mang buru nami margane baho sian bakal di bahasa tuata dunia sida dua buru. Buru si nomor dua marhasohotan marhamulian tu anaknya mang buru nami margane golan sian balam di bahasa tuata do sada anak dinasida. Buru si nomor tolu marhabulian tu margas tumorang sian huta sidupe batu bualan di bahasa tuata do sada buru dinasida. Ia pinoparni naburu nami. Ia pinoparni naburu nami siakangan di bahasa tuata do dua anak sada buru siakangan mangalak buru ni raja buru ginting sian bortungan di bahasa tuata mau saya dinasida sada anak dua buru anak si nomor dua dang marhasotan dope buru siakangan nasida marhasotat tu marga siturus sian parongin di bahasa tuata do sada anak sada buru dinasida. Pinopar ni buru siap pudan sian opungon manangina namion. Di bahasa tuata do tulu anak opak buru. Anak siakangan nang marhasotan dope. Anak si nomor dua nang marhasotan dope. Anak si nomor tulu nang marhasotan dope. Buru siakangan marhamulia tu marga manurung. Jala di bahasa tuata ada dua buru dinasida. Buru si nomor dua marhamulia tu marga Manado di bahasa tuata do dua anak dinasida. Buru si nomor tolu dang marhamulia dobe. Buru si nomor opat marsikola dobe. Pinopar ni buru si nomor tolu na tinggal di Tinada. Di bahasa tuata do tolu anak dinasida siakangan mangalap buru padang sian pak barat jada di bahasa tuata do dua buru sada anak dinasida songon nononi do pungon si nomor dua dang marhasota dope jada marsikola dope si nomor tolu tong dope marsikola. Pinopar ni boru siap pudan di bahasa tuata do dina boru ko dua anak tolu boru alai satu saja tong di bagasa parsai itu lebur kon baca dagol mamerek pero parna di mohon dangan dok bena mar sohotan jalan di bagasa parsikolado totong matangnya aku kamu raja nami sanggia totong labtiur pa mangburu nami padi bulti pature ture bere nami. Punguma pinopar ni natutuan gudang na pitu pelopat halak sude sian anak dua parumain boru obat hela obat pahoppu sian anak 10 sia halak pahoppu siap boru 22 halak nini 5 nono 10. Sone ma barita jujur ngoli dina tua namion mangido maaf hami pinopar molo adong akana hurang lobi di pangalaka pamereng manang di pangalahon nami na hurang denggan di adopan di akadamang dainang soribada molo adong singir manang namar hado muat tu utang piutang dina tua namion tikingoduna radido hami sude pinoparna pasikopon. Mau lihat ma kita salukna Tuhan tama na mama sumasu asa bagot na badungdung ma niagata di robian salpu ma nalungun say Roma akka par saulian matutu asta jalo kodang ta asa tapaohom sude dere ko terus doro hatta amang paddenami
Amang namaro nami. Takas taboto debataro mula na debata ng ujung na. Idok may alpha do omega. Alamar mula do nadong dalam marujung do sa luhut na akan nadong amang. Asa mulan nami ma ulod nami sa deryon. Alani pati nami. Gabi mang gabi. Asang giya tiur sa luhut na ulod nami. Totong diramot ituhan di bata sa luhut na. Hasuhuton ng kasi sa luhut nami. Nang song ni dohot tamu na pati nami. Alu-aluha mo jamang tutuat ta di bata. Asang giya ditiroy sa luhut na ulod ta baga sa deryon. Alu-aluha mamang. Gabi mang gabi. Mauli ate. Nung gabi amang dia luluh ko tutuhat ta di bata nomor 2 nomor sangabi. Alu-aluha mamang se tua mataraja doho panggonggomi nang songni na tua-tua narong di hutaon suang songni nang situan natorop asa doho na sida mangrupihami di ulaw sa daryon bamama mau dati mama las alu-aluha mamusiamang tu situan natorop saluhut ma si solohok nami na makalongi hami tikyon asa totong dohok na sida nalao na masu-masu dohok mangalean akka tiur pikirat di hami saluhut na suhuton alu-aluhom mama Gabi mang gabi. mau lihat mama alani perdinami syajur mula-mula syajur mula topa alani amang bayan badi hami godang mula-mula las padomu ma doh godang soba-soba mau lihat emang nung beko godang mula-mula doh godang soba ima soba nami tutu hatta de bata nomor 2 alani emang asal lihat mapanggabian lihat maparorasan di saluhukna pinopar ni tua-tua namion bedamang ma godang lihat di asa mangaliat tami tu dihinap di tua-tua nami nang jumul marujung ngolon ba mamang godang lihat di
denami nunggabe kau godang liati dia mapanggabean dia mana parorasa dihami saluhna alani sondok kena tua-tua binuat manal tio binama tu panuhatan badabang masih tio-tioi las padu ma tu wasahatan. Mulia tema ima songot totor tuan ni ulota di bagasa sadarion. Oh amang pergual pergoci. Gabi, gabi. Maridan na susuk parlopan na tebo. Neng marepas mahami puro ni jay nangon. Baik kamu maju amang ebasi. Baik mamang, baik mamang. Paridahan na parlopan na tebo. Nang manya sobon nami hula-hulon. Holam manok pa jari-jari sa puluh. Pasapuluh sere si Maduri. Margo hawa inom mahula-hulay. Baik kamu maju amang nahobar tusi.
asak kamu kena berua teh. Akin hatamu tung ditoru do. Alai pebenam muna tung las dorohanami. Hidup na tua-tua, hutur dakarakan na akadik de ebeng-ebeng. Manotor hami hula-hula muna, roha mu marsobah, mardong akebeng. Asang giyak matutu, son hatan itu tua asa bagot na marhalton manjaga tadirobeyan. Horas mahami hula-hula muna majalo, tugadana berhambur nami na mangalean. Alani akka naburu akka ito hasian. Titik roma hami hula-hulam. Mana benebei hamu saluhuk na pamurun nami. Asang giyak di pasahak tuan akka tangyang ta sakat tanason pangidwat ta dipudian ni na 2 tahun. Alani naroha atorhaumam ka amboru na boru bersamuna asaro hami laman benebei hamu. Amang namalo nami. Na Roma hami mana benebei akka boru nami. Bekau amang nasapur marmeme. Serta jodi hamu akka datulang na binang simbatuan nami. Nya pasu-pasu tidak do calon nami, tulang nami simbatuan nami nang songoni salu na hula-hula nami. Soro pe hamu manawi nebe hami angko pasu-pasu munai merhiti tangiang nong sahab metu hami. Songoni mahata sian hami buru muna akka tulang simbatuan nami Nadeng salu. gede amang boruku alang go sahalion aram nepetiki. Sado keroro hami hula-hula muna mana benebei hamu. Asa sahak dauli sahak nadenggan. Jadi las maru hami memang boruda saro hami da ba mamang sapur Gawe jala horas. Jadi songoni madihita akka boru weri bebere tahu ama barisata asa nengro ala nengro hula-hula ta. Nala mana bini hita pas satu pas pasuna marhite tangyang nasida tutuhan debata.
mama si Dio dai las tuluhan ita madok horas. Jadi masuk mahita tuat cara pedoni suhud lima paparan yo pujason upasatay mapartikiat tu hamuna. Tuat cara nomor tolu ima totor nomor dongga tubu dongga sapol to huta barat nang song ni boru loh bere ibe bere nadong di ngananon. Ya, di kita hasil tu bolon tu sombe so kita. Sosong ni boru nami asa tatomu tomu dong atubuta. Mulai tema di Tuhan, mulai tema di kita salukna di hamuha sutun nami. Ison ngeridik kami nomor dongga tubu nang song ni dohot boruta. Ima napabuaho na roh dohami marhabok ni roha di perborhat ni permoding ni opu barita boruon. Alani kali hamun dongga tubu nami nang song ni salukna hasuhuton. Tung song nope roro nami tung lasma rohani badamuna lasma rohani todimuna. Alani naroha asmar siatura madu kita na pasatu kahata tugar ate naroha naroha perjola masaboru saboru perjola madungin nong sahama tu pengurus ni PBJS Kecamatan Sirikalang mangihuk menong tu nasian Kecamatan Sigalingging Perbuluan doa kepungan na asing dungyan nong dong kasapoltok nami huta parat dok nasa Tigalinggan nong dur mahita jalan ni pusatay matu boru nami. Jadi songoni mak boleh tema di tuhatta boleh tema nang di perpunguatta di bagasa pertikianon. Jadi songoni do di hamuna hula nami Boleh tema boru. di bagasa pertikianon rodo hami songon boru dohot beremuna ibe beremuna. Di mana turut berduka cita kami atas meninggalnya natulang namion di bagasa tikopea katulang molope songonon perjongjong nami torok sopiga kami akka boru beremuna naro sabe biga kecamatan Waingon songonau setiga lingga doang jadi mulai tema di pertikianon las marohamuna katulang di haroro nami molope songodian nongan nabui terpasah nami naturut berduka cita kami atas meninggalna natulangon las marohamuna songoni madohonon nami jadi songoni manang di hamuna katulang nami di parborhak di natulangon songoni do namangulun bolo majua ikut tong do borhat jadi dohonon nami mah sabar mahamwa katulang sabar mahamwa kaleh songoni madohon nami pasatamu matutuhatta saluhukna arsak ni rohamuna asatung di pasat Tuhani apul-apulna tu bagasar rohamuna tibu hatop tarap rohamuna di parborhak di natulang nami songoni madohon nami di hamuna raja ni tulang nami hula-hula nami butima molate Musaluhukna ipotohodo takas songod dia dos nerohatta di punguani ala ditikyon punguan di borsak junjungan silaban naron di Kecamatan Sirikalang badok dohok do marhabuk ni roha di permoding ni na 22 tahun nyatang yang ta nunga jalo Tuhan gok do umurna 93 tahun nunga tung saruma tua alani itu tung songo dia pendong di pasak punguani suatu berkabung isina alai lasma rohaban di badan nang todi otik susadia songo do kene tua asang gia menai supir harato piring memope songon harato tubuh asang gia matutu boy songon manukul dukoli hamu itikyon asa bagot namar halto diagatan di rubea otik sosedia na pinasahat ni nanelian ni pungwatta batu horas na mahamu doa kasaru na paparan na matcalo song ni mahata sa kami di pasahat pengurus tama hala amang seperti de imetoda Oma tu sudah hamuda, kamu sa kami tungguan di borsak junjungan. Oh lihat ya mak. Kalang, song lima atau musim pinasaha matu par
Sigalingging. Mengurubi dan dipergusi las marohamuna nama jaloi saya Tuhan teman wanggoyak kapas pasuna. Jadi hidup bodi mak siap kami sasigalingging. Gabi Pakai kenon pesantai mau se. Iya. Jadi song lima ada muhasutun nami ngadi sobe uhumna di kita nang rangkat tubuh terlebih porne punta datu birang ngadi son nang song ni anggi dulita 210 datu mangabe dong sapolto huta barat do nasa sudi aka kecamatan. Jemol tu sonope di roronami mas maru hamuna teh. Oh, Bapak. Iya madingga saluna ulota sahat tuna pataruan nang datu tu perene pastokinani. Abang permusik nami. Bapak stete bisu Bapak. Payem Masalah hami sahatan Ya. na di siman no. siap Bapak. Ah, nang Roma ay majalah kasuhuton berdamang ma naho partusi. namalo nami. Anak na sahab besude. Hanay teh buharo dangadong studio nai. Oh itu tuh. Sekali di Pema anak putahoy. sono mereja. Tani papian nong. Beres me. Oke. Jadi beda nama studio nai las burung matua sahatan nai. Jadi unang termorot kita maju hula-hula nama kita. Iya. Jadi sariting sudah teson. Baru nami. Lama nomu hula-hula ta radehamu baru nami. Jadi dia ke baru nami nama nomu.
boru nami. Adihita paparan yo putar raja si tepang. Paparan yo putar raja si tanggang. Suak songin ang paparan ni o putar raja parna darung 2 tahun. Asa saudura may tamang. Dohot at nami. Bere nami bebere nami. Roma hamak ito. Suak songin nak tulang nami. Tulang nami sinaga. Dohot tulang nami na ibaho. Roma hamu tulang. Asa saudura kita emang patorop pamu hamiak kapino permon tulang. So ni may ele do Panginoon nami. Dihita paparan yo putar raja si tepang. Asa saudura may tamang. Paparan yo putar raja si tanggang. Suak songin ang paparan yo putar raja si galinging. Si manihuruk si dauruk. Asa dauruk tamang. Sesuai tu kora-koranya mang beruta. Nang paparan yo putar si raja nebaton. Dohok boru nami. Bere nami bebere nami. Roma mamang. Jadi Kalau harol amang nama lo nami. Di sola romang haulo lo nami. Jalan aradi hami sona kainak kon la manamono na sila. Bay mamang godang parmono bomani. Katulang mauli ate mari Tuhan mauli ate mari kerajaan tulang nami sidamgang dok sudi rombongan di hasasakmu mata potok kami bulan petulang partikenom totong mau pasat kami udah tulang
Maula de mak dia mangburu nami marga silaban. Di nerea kamu partikian di parbohak ni naburu nami on. Ia hami akan mangburu di bok kami nak kaning songon harguepir. Dohot na marlud. Olo katulong. Asanggia son na tua oputa na parjodo si Raja Bataki na matok asa marludu akan auli marludu akan adinggat Ima tutulong. terlumobi di pudian di naburu namion alana dong dope songon na lungun ni roha di parbohra ni naburkon di bagasan purak kahipason akan asesiwion ne alania mang boru sianggia mak tua ka ari nang ro di pudian ni naburkon dapat akan auli dapat anak kana ding Ima tutulong katulong. aka pinopar ni naburkon asanggia nya boy lam las rohata jala tutok kamu las rohamuna lam tutiurna pakilalamuna Ima tutulong katulong. walau tu perong aka parsahiton dia aka perdagingon ni aka pinupus nami ima tubuh ni naburkon deuma sianon di parbohra ni naburkon lau masih pamatang nak persahiton Ima tutulong katulong. kana ding dat wakar na ning ro asa gabe totong di bagas salas ni roha hita dia kapar boha ni naburkot wakar na mangihut asalam sidak panay limuna aka mangboru Ima tutulong waktu katulong. nak kami aka tulangmu asalas rohani hami aka tulangmu di parboha ni naburkon tuak ka ari na ning ro asa dapo aka nasinak kapat cupang nani duluan ido anggo pangiduan nami do elehe nami Ima tutulong Ido sa katulong. kami Kami wata. songonay may na marludu asa marludu aka naringgan marludu aka nauli di hamu amang buru nami marga silaban suyak soin ang dihami akka tulang mo marga sitangkang asa Iya, songon itu na katulang. tuwa madono nami ang buru pirmay na poki bahul-bahul mapatsalongan pirma to di muna marga silaban gudang jalan ni pangomuan Ima tutulong katulong. songoni mari sidono nami taringo tuwa ka eme na marludu dohot hargue pir na pinuan ni akka na tulang jadi alani amang buru Olo ala kerja songon nami. ido pe horo takas na songon na sorto pe huti-hutian ni na tulang mo huwereng idok na tua-tua oputa na parjola nung ngasaha marnini marnono na burkon alanyan so na horo na kanentak tartokonaw alay nung ariwa na kadainangon na so nga si jagaron asa diliaton niya sa otik asanggia dia na huli dia na denggan tua karenan ro pakorhon ni na burkon dung borhat di bana tu paradia na parsatok kinani so ni melehele nami ang buru Mauli aja katulong. alani amak parmusi nami ala songoni do horwan na tinodang jo punta molo nunga halak marnini marnono molo tuk pe songo dia parkel lengon iba tong do las boha ala nunga sahak marnini marnono asanggia songo na tua tua karena neng ro balgain na tiang rumah balgado anggo tiang niso nunga sahak pe sa rumah tua songo na burkon o saurama kana poso ala ni amak parmusik nami obar tu si songo na pasahato si jagaro kami dia mangguru namion asanggi alam tu jagar na tu akarena yang ro dauma kana lungun dauma ka persahiton molo tu ko pero nga kasahit yakay bebere nami na pinupusito din nami lao masih perdagingon nay orha makana uli makana ringgan jalon na tu arena yang ro bay mamak permusi nami na hopar tu si na pasahato si jagar ro
Pete jo pete. Hulia Anok, kan pe. pete. Oh, Pete jo, sere. hulia pete. Pautil mo jo tu satok. Oh, aduh, akan ada peralihan di songoni nakani. Di son rodo hami sian oma bariban. Oh, lo kerja di Beriban. Auma tubuh ni parbalata. Non tubuh ni partomok. Rodo tubuh ni partano Jawa. Rodo persidihoni. Merhite menang sorma dua inang udah nami. Jadi asetan dehamuna hami. Sabalata sa tomok sa sidohyoni do sa tano Jawa. Jadi di son di pajupahami do songon sidua nami. Mangurupi tangamuna nalawawar haton pinagula konan non tu paridaran na peradarin Tuhan. Jadi itong nasadia non songon sidua nami sanawak pariban. Ba tu lasmaroh umat nalawawar haton inangudaw nate imaupong munon. Asa pas songon natin na matuay na madok ko si titi men na sigop pa gula-gula pangarahu na tung songon ipe songon panguripyo na tangan namin tuha muna po para ninangudaw sa luhut na amat tadi bata matutu yanggo na maggoki pasu-pasuna. Iya, tutu ka dari Beriban. Songon ini tanar pariban na sidik kalangon tu somay ta sarpa masuk kita pariban namin na di sidik kalangon ngaradebe sa subol ngarade sa merek ngay sobe sude sa merek sa subol sa tomok sa balata sa tanojawa ngay sobe sude. Jadi songonima amadi barita pawarhap ma inang udaw non sa tulus ni hati muna asay jalo Tuhan iyon di harajaon benogin jangyate songonima songok kata sa kami sa nawak pariban pupasa mazomusenang na pariban namin na si kalangon. Tuhamu pinopariday nangon. Au naking hubegir ya hidupi nagudang kape pinopari simatuakon. Hola sari do hutad danikku hola nama diberi tadonikku. Alani hujulan narion au mangido. Mula do ngakaulaw ni hula-hula tau tahe atarit ngas samo sa itadahami. Alanahami na Oh, lo Beriban. masih tadad. Awi hotami we. Ala jojo tamiro tu bulan ni netu akal tahun. Ima pangido ako alay sa tebida au baru na babado. Oh, ibu tona bido tongi. Ido sabarani au madokon ni. Ala na kuboto molo baru na madokon tu hula-hula na madokon tu da. Olo rai tangi hon do hotak kabariba. Iya, diingot deh. Seram. Say tundos marongamu pabor haton na tuwa-tuwa unak kamu kumarutik. Unang alani sa otik. Poy hamu gabe sirang sugot. Tumagom mahamu masih pataluar roha. Alana molo na pataluroha. Dapo hadame odo. Mardame mahamu pabor hatina taon. Asa mertua hita sugot. Dinong pinarade ni Tuhani buti may tabayak kadongan. Iya, tutu. Nepasatu Pak Mahami nalaw mangurupi tangan ni peparan di nang udakon bamba jawang godang nau bartusi.
Uduti matulang. Ano? Aka tulangmu. Dalam nami songon napabaan makopol. Aka pinupusito dinami. Oh, Asara lapat di tulang. mahamu aka mangburu nami. Songon perro nami. Songon tonan yo puta songon persitian ulus na gajang. Doh ulus na las sitoro rabu. So di mana orang nami ang Oh, loro raja nami. Jadi songon ima. Di Do hamu muti padohan ni hula-hulat tayo siya ni gora hula-hulat tator berdiri tersiap. di hamu pinoperni na burkon. Piga hamu sa torhatop. Onom Onom. 2 anak. Opak boru. Jongjong mamu sudah ngudul be hamu Iya. tulang kunang ajong. Aktor jongjong. Nomor 2 duita. Jongjong mamu namsa. Itian yo putta na parjolo. Ima ulus nalas ulus itu rabu. Alani nek Betul. pasahoton naima. Nyotu pinubus itu dinanyon ulus nalason. Asabay mamang nahopar tu si kodang na pasahoton ulus pinopar nila. Mamam, dadah. Sungguh memang buru. Oh, ka raja nami. Mulai hamin yang penun pesaton nabi maulus persanggoman. Tutubu ni abang buru nabi sakangan. Tutubu. Jadi songono nang pangkuaran. Oh, ngadi si binay. Tulang. Persanggoman mamu setuni ini. Nini, isi dininya nini na. Pau puta. Persanggoman mamu setunono. Pau puta matongon. Takani pau pagwaras tuson. Nini ta, nini. Opu pangguaran dok tu nini dok tu nono. Bae majo etena namar nini marnono.
Aladong do ede ni na porukon. Kusima seda. Aladong do tubu ni abang buruk kuna hinang. Persenggoman matu na marhamaranggi. Terus mahami tu pergeleng na kamu na hupat. Pinasikok na marhamaranggi. Jadi mana songon dia pe wong boru na pature tu ulau non. Totui ko pasaton nami do songon ulus nalas ulus itorok rapu. Asanggia songon neto na kutta na perjului. Martahua manu iduru di pangiringan. Poros mahamu na marhamaranggi. Ala dengga do hamu bereng mas pature tu ya. Madutu. Jadi songon ido anggo on isema parsau ni amang boru. Dos baru hatta, menurut kopi macalo. Iya, rak macalo mo. Oke. Ya iya. Amak permusik nami. Ay pasaton ulos mahami dina pature-ture ulau ni nagbolkon. Asabay mamang kodang na nahobar tu si bolas neroha. Ulus nalas, ulus itorok rapu, na pinasahat nami dihamu akamang buru nami. Sayang dia mak berita horas, berita gabe tu akarina neng ro. Iya Pakbohong ni, parborhat ni nyonda buru nami on tu berada persatu kenai. So ni mah dohoron nami, dari kok tu ulus na pinasahat nami dihamu akamang buru nami marga sileban. Sayang dia mak, so ndani tinonahon yo puta na parjului, imana so purei, tioin na ay sumur. Kajama ay order. Lambu tiona mapakilala muna. Sudah pinoper ni na porkodo ti hamu na marhamarangi. Jala lam sudah hamu buti toro pinopar. Madutu. Boti mamang boru. So na tua madohoron nami dihitak kana marhamarangi. Nang dia kada hitak kana marhula-hula. Dohot dawar na sahuta. Muti ninggir-ninggir ma tikora ta ucu sumatua. Tuhata mamangiri-ngiri kita di parbohrat ni na boron. Sudah na hita namar hula-hula namar boru. Luti namar tua. Madutu. Silok boti mamang boru taringok dia kaharbue dohot ulus na pinasahan nami. Molate. Molate tulang. Asa sadar nun hatanai lah bangal dan itu tulang. Ala sadar dua urut tulang nami bisa sinaga tulang naruk nami. Gabe orang. Oh saya. Jadi pinasama persikian tu tulang nami. Sinaga do nai baho. Manak poda, manak pasu-pasu. Songo de tua do isilang na jiluso di filter na inegi na baro ang baro tung pesong alino ay songo de tua sala sa pagaro na duang mo sa papuri Madutu. bolo tung pe hamu na dagriso bay kami badi batama smaso sudiro hitana na patanuli Madutu katulang. paham sada mahuana siya kangan sada sa dua sada hubangwari sada mahubaho po subi. So lima kanwari pauparado muliatan. Ba magudang na jor na ulibegeon na di katuturo so lima. Ito dili ba? Permusik. Iya, jelas.
kan luwi ka urus pasu suami keleng nami bawang lihat Pak. Mau raja ni hula tulang setanggang. Gabi yang murka. Dohok di tulang nami, tulang nami, tulang narobot, sinaga bawang nakaning. Baho. Dohok di saluhuk na pariban nami. Kami madok mau lihat jumlah Tuhan. Lasoni madok dia muka tulang nami, sitanggang, sinaga, dok sudiro karobongan di pasu-pasu Tuhan tamu Tuhan tulang romat dapat kami marhaki pason mengadupi gokot doh jojo nami ima di saur matuani inong nami di baga seperti kenon jala di hasa mo tulang atakas rakaning hujalo kami marhite ebe nama ludu dohot moraspir anggia matututu akatikinaron di sudena pinupus di todimon anggia tutu marludu mapanggabean marludu manang perhorasan marhite-hite tangiang itu berami si pasakaton itu hatta tu sudena pinupus di todimon Bola dia. lasongoni madohot marhite boraspir nang pinasa tulang si tangga tulang sinaga kaninga dok nebako asatir matutu poki bahul-bahul mapasalongan Pirma to di nabi lubus motu akatikinaron juru-juru makadalan ni pas samotan. Matu tu. Laos mangihu tu si katulang takas nakaning hujalo kami nabi duo muna katulang ima di si jagaron nang pinatu pamum nang takas hujalo kami anggia matutu di puri ni inong nami nang sarmatuon jagar marihami kanauli jagar makanaringgan marhite tangiang ni Tuhan kada tulang jalon nami lumawima kana pinubus dito dimot wakat kinaron los mangihu makam si tulang dari pasal tulang aka ulus gabi ulus sakot ulus nagajang anggia matutu marhite tangiang mo tulang gajang barita gabi gajang barita horas di saluhu aka na pinubus dito dimon rodi sudi aka poparan ni inong nami nang sarmatuan ang iya jupang na jinalahan dapo na niluluan na siya tuakatik kinanaro ipurmagodang akana memet bisu-bisu na kana marsikola sarmatua kana sarmatua jala takas tulang lungun nami di bagasa partikenope nunganyan gabe sude pinopar ni pung nami along along mahurang anggia tangyak ko datulang tua katikin naron anggia tubuh anak tubuh bori tua katikin naron tinggal honon ni inong nami nang sarumatuon las tulang mangido kami gomos dia bingam mudo kami sudah luboy mana pino permon gudang akan hasitan anggia tanggal sahih siapa matangna peu sodi hilala luboy ma ditinggal hon inong nami nang sarumatuon iya mapagiluan namin di datulang di bagas tikyod di salubuk na akapasu nauli kata nadinggan ng pinasak mo huwag po kaasa horbo si sabang nawalu may nay parbutuha mga lilit parmata mga duwalu di huta do di badia do manggagat di huta do margalu atong dihata nauli dihata pasu nauli na di huwag po kamu may hot martongani jabu Matu tu. akatulang sikat inauli na denggan na pinatupan nila tulang na tulang nami doa kapariban nami saluhuk na nang Roma kami lahong dapat to nakarajaye di do si tua-tua dang sudah ina pulung nang sojak jadi palia dang sudah uhum bayon marhula-hula atik pe sojiwayon na susadia alani radi makara tulang asaro kami mani yudo marsopa-sopa tu joloni katulang nami songnya bagiron nami tulang Bola dia mengburu. laho madaboton kahula-hula nami soluna bama godang nami godang soba sarongan madabot kara hula-hula nami
na tulang upung buru. Ala ulaon sikap sadari do ulaon ni ulaon nami lumubame ulaon saramaduan ni tulangon. Inong namion. Laos di baga sa partikeno mahami tulang ro madaboto kamu. Pasahaton piso na gajang. Tulang nami. Oh, maksudnya Mang Boru. Las di bagasan sadari mak. Mau lopet so takut tu dia unang takut mai Oh, lo katulang. Manus Oh, tulang. Jadi mau song ini doang Boru. Kami perang baju ka nyokula hulam markasi tanggang. Alana hidupnya tua-tua do. Ai kurang tuet lau kus ni roh harus benar sau. Oh, lo katulang. Alai alani Mang Boru. Dan mungkin mak kata ayamu nek kata honmu hatamu nak kucing muna sotari. Oh, kusida na te. Oh, lu itu te. Oke. Mau lihat ya mak, nyol kucina asa tabu ke hubungi. Biar kamu bahaya sina. Jadi song itu katulang ate. Ngai biar kamu tunggu buka. Oh gawe horas. Jadi tebagian non kucina on. Jadi song itu katulang juga seperti kianope Roma kami. Do akan abi ni pinito ni mon laho. Pasahat to piso do gor na tulang mon song dia pe besiro nami. Las maruham tulang lani. Mulai Borhat maida madabotom. PT jom. Unang dokter si borhatam. Asa to. Dapat tema abang. Roma hamu sudah pinupus di tortiran yon. Tu song roke sopan yu hupnami piso na gajang mor ni mong. Nyon manyon. Oh, tanya aku mai mo. Dat tulang na burju. Tulang na burju. Song katata na budari. Niyan, mamora do hawi perkelong muna. Jaleh gabi kami do tangyang muna. Tuk song lope dawi terpat wahami perkelong muna. Son hatan itu hata madok. Molo nyocer ni habugusun alai sian las niroha do yas niroha iduna gabi pasu-pasu. Oh, langsung ni mah di persiapan di Song karya lima. di hulu-hulu namen Tulang, ko anongan. Acara itu nami di sungai barisan. Las maruham Bersih mam ko tulang nami di sinaga. pasu-pasu mon. Tulang bona tulang. Habi perkelong. Bona nyari. Tulang. Dung sidungon pasatay mo tikin nong tutulang nami sinaga dungian nong pasatay ma tuna tua ni hutan nami. Atur si opung teh. Asal turlah rana. Olo. Uri itu matulang. Yang masa siko ate. Amang permusik nami. Asa saha akan nauli. Saha akan nadenggan. Pamasu-masuon ni oputta de bata. Di parpohrak ni na boru namion. Tu pada dia na pasatok kinani. Asa bae mama kasahatan. Bae si tiu-tiu. Asalam tiu pakilala ni akamang boru namion. Tu ari nang ro. Bae mama. Manawalo nami. Jadi langsung ni pakai tulang nami sinaga. Boru bere. Ala nang rogora-gora ni asa atop pijat apa jono tuson. Napalo jauh na makuti tanto. Ate. Asa dapat persiapan na. Dan lumubi di baba namin na Rusya Saktar. Mamang ada dita, di so ni mamang guru. Ba't kamu mapuno-muno man niya sa rohan?
Nama lo nami. Kami disam mula di makamang guru. Olo katulang. Di parro namin di bangsa tikyon mariya do nang to di namin di kamu di narohamu mardongan ekkel do hamu macalo di harro nami bolo pulau to di bagasan ulau nasar madua. Tuk songan di parro nami amang guru tuk toro sopiga hami akatulang mu marga sinaga. Suatu manarita bedamu tanlumu be patodammu. Olo katulang. Amala tiam matu Tuhani di bagasan kai masuk kita tujuh lano di pudian ni naboru nami. Ada yang guru asanya pesigen atau sopan pola bebeni sialan mo tukakas pinoto. Olo katulang. Di parsama to ni na puro namion. Di nang bongot tami tupogo niya lamang muna. Aron lo nakihuti-huti na tulang muna di eme na marludu. Asang giat matong dalay kenyang nami to mata na mortua di bata. Asa marludu panggabean. Marludu parhorasan di hamon sa halong na tulumo bima di punopar ni na puro namion. Las mangid ng boras pir. Asa pir maharato pining. Tonggi may harato tobu. Pir matong di hamon at di maningin. Ojak manang todi matogu. Magidan namin dia muna sa luna ak kabere bebere namin. Molo di pudian ni na puro namin ola sada do pangiduan namin. Marsiha holong ak kamu na maramaranggi na mariboto. Sada hamu tudolok tutoruan. So tungadok kubigi hami hata marsugot. Pito batu bertiti sada standar dok ka. Pabor haton na tua-tua iko sada do. Di matang yang namanya katulang muna marga sinaga. Alanya tok tu pujian nyara di pujian nama muna. Asa di pasu-pasu tua selalu nak kana pinikiran ni roh muna. Ia badala kamu tok tu dolok nabo dan apa bagana lomang. Ia bolo tua tamu tu toruan nabo tamu tong mual. Matu juga kata. Alanima tuk songoni benak ke baru nami ador sudah bayatan. At kata pasu-pasu tatang yang sak kami ulah-ulah tulang muna mereka sinaga. Songo di dos derat kana martunggu raja. Olo katulang. Tapi ni eme namar dulu do parbuipir. Arong rugok kami songotan dan holong nami. Nalah bang kopol hamu udah selalu na pinopar ni na burunon. Mauli ada ulos na gajang, ulos na hapal, ulos si torok rapu. Tuk songon ni pun na terpatu pahami. Rumang di ulos pas atur nami tu hamu na las marong ni akam guru nami na guru nami. Mauli jaka. Tor buka. Pulang kau deh. Atar songon namanya namang guru. Iya bersiap. Isi guru tulang teh bersiap. Pangiluan nami yan. Pinopar ni na guru nami sudi. Atau anda begu botolu balang berada tahu tu nak popot dan tidak mati daroha. Molo gorahami anak berbaris masih dia. Iya. Anak baru-baru. Bere nami bawa. Tersongkot sinakan ni. Songkot sinak. Dia muna malon nami. Asa tangga ko kami. Bere ibe bere nami tidak dikon ni botol nami on. Marite ulos na gacang ulos na abal. Bae namang naho partisi.
masuk ma pahop pangguarang. Jadi saha mamang guru na baru. Oh, itu lang. Tuna marha marangki na baru namion tulunay ade. Mamusi musik na kani. Torso tulang mah. Adong masukono. Nang bari perhamu berenami. Tu botokon nang tuhamu nak tina martino do ini kan. Ane bolo pe akka mengguru. Parsanggoma tu pina permuna na dua. Ikotong no poholon nami na sida. Adok pang ini. Ada orang sesatu to maduturi ulau. Atit tungarang dope belgan ni roham ning matalu sak kami tulang besinaga. Ang dope mengurus pangidon mo? Molo hu parwahon perlu ditulangi ilas ni rohana agok pasu-pasu itu. Mau lihat jadi sana ulau-ulau muna tulang muna berkasinaga. Bila marujunggolo iboto namion, madi tuturi hamu ngadi ya cari hamu akka pau punami saluk nak. Ba masa dinggan boy batu paulau sedarion. Jalan nunga be merdada di bagasa senua. Tunglas sier rohana mi akka moru. Dilas rohanami, tong do tangyak kono nami menguru nama duturi donon. Asa tangyang nami ketu amat tarbeta. Ador haduka ma tanggo di lopu. Tali pasa tanggo di horbo. Penggeng saruma tua ma menguru ku baca gutuk bopu. Saat tu namar nini, saat tu namar nono. Kaya masih itu. Ikut tong do. Ya, tunggu. Jadi songoni nami nang dihamu na pisalu na dipinoper ni na boru namion. Asa sada matok kamu duduk, sada matok kutaruan di pasu-pasu Tuhan. Dan yang nami jala pangiduan nami senak kaning do. So tungarok kamu nama si tugat-tuganan. Molo pabor hatto sadana tua-tua nang berengot na siya jolo. Iko siya pudi do na. Molo tababor non na boru namion. Dengan apre bersetut perni. Marpungo mahabuli tungan di bagas. Parbueni na marpungo munay manon. Warni ulau ni omak kuno.
Syadatu dulu, syadatu turun. Idol maksudnya jadi panggilan Nabi sa tulang-tulang berkasih naga. Posroham muna. Atik tunganong namar hurang lubi dia muna. Akapinong pa rin na burukon. Dapat to kamu tu bagas Nabi dah. Torok do kami akan tulang muna sinaga. Dihutop pe torok do. Ati. Torok do. So tung mabiyar hamu mata dapat to kami tulang mo. Atik tunganong na hurang lubi. Ati. Ready do kami. Nalah manutur-nutur hamu na. Nang mabiyar ako. Tanong mo binyo. Tulang muna na siya sa taron dah. Itu harapan kami asa di pas-pas itu ama menang tuturuan nang tulan ya roh. Jadi tu songoni benak na betar pasat kami holong nami jalan itangnya nami ulos nagajang na pinagajang niya diyan na ulos si torok rabu na pinatorok ni bonangna asa torok mariwur matong di pujani na guru nami o dia muna akapinopar di pasu-pasu Tuhan. Songoni mana betar batu bahami adora sa ujungnya kami atik garok si dono memguru. Maulah itu lang arong masih doon nami. Gabe. Nang peu itu ngani bagas semua mutulang. Udang lupa humanangnya aku kami yang dia lani katulang. Gabe gabe. Tama maro kami madda potom mani yuk kada tulang nami alani dogonon nami radi mamu tulang majalo haro nami do sobat-sobat nami di bagas partikenon. Kami beron nam katulang. Gabe gabe. Jangan mau ketang ngokur. Nawalo nami. Neng rumah kami madda potom katulang nami lo bari yuk manoba untuk katulang. Bay ma godang sobay. dongani. Sial ya tu kami. Pisau-pisau gajang dulu yang nemu. Oh, pisau gajang tu. Kita ada hopung dia. Berapa tu? Sudah ya betul, sudah. Oi, sudah dah betul. Ama. Jalo hamu, aduh hamu tangiang ini. Jalo hamu. Ini do.
Terpohol pakai putih. Aling nang igotil. Iro. Iro. Iya, udah itu dong. Jadi songoni mati mengguru. Bapak susah nak kayong tek, susah nak isurak bah. Amin. Kita dorong jurkam nanti. Pabor hak juga. Halo. Kamu Kita dorong kaning tulang tapi dah kalau jurkam besok sunari belum jurkam dah. Oh, oi do jurkam. Kasong ko daw. Nga saya pemilihan bupati naraku. Kilala arong juru kampanye na. Jadi mulai tu mengguru deh. Narwa tulang. Ujung na iba deh. Tulang. Jadi amol batin namin. Pinahon na mol na tiyo binatu panuhatan pa namang kunak si tiyo-tiyo. Padumo tuha sahat. Domu tua tuna sepakati na budari di Tonggoraja. Alang asiko hula-hula na dua. Tulang do hula-hula. Perbanganon namin natin. Nuan pe partikyeno da salu seruata. Kupasakatami ma tuna tutuni huta. Tulang raja sitangkang. Tulang nami sinaga. Boda tulang sinaga. Boda niari sinaga. Tulang narubut. Sinaga na baho. Disabang mo ka tulang. Akaraja nami. Langsung lima do di hula-hula pangulian. Ijamu ni Pak Rawa-rawa Rani ranggi. saragi percubang. Sinaga do tahun kaningan. Do si hobing. Langsung ni. Neng Roma kesuruh nami berpetok kasuhu tu ditikyon berdamang ma naho partusi.
nami naro sian bagas stohang huria stohang dohot dengan pungamutan punganina beserta gabungan dohot aman akan nga di basa bihatana osotik si dohonon namitan ngamatua be opungon ngamatua be nyan dang naso madok dok roha kan alay manang nawahabe molonung ngamar sirang daging dohot daging pasti adong doha galion ni roha do arsak ni roha so na do natar surati mola dia puli debatado molo akka na marsak roha jala anggi matututu juluan nariotan dia puli debata matutong roha muna di parlaw ni opungon sada matutong hamuna nang pinasada ni Tuhan di dos ni roha muna napawarhat opungon sanggia matututu juluan narope mamita mamaso mamata debata tante do dala ulo ng sudiring keluarga dung di paborhat di pataro hamuan no tapataro opungon tu pariada na parsatok kinani siya mahamuna ng tingalonon nami suang-songon ni manang hamitan barangka tu pa tu si Tohang jadi songon hata nasawati anong sidonon nami marhiti songon edde kurtay peo tante me di bagasaro ni tante jala pagajang ma di bagasaro hamitan ala na ido nabu itong tarpato pahami songon pangapulian nami siyan pungwani da tante da jala songon ipenong songon hami pribadi napasahaton songon gati ni boras pirtante di bagasat tikyon las maroham molotong songon ipenatar patupan nami datan songon hata di naman dokoni di Roma 12 tante di 10 madokoni marlas ni roha mahamu manawad makirim marbegit ni roha mahamu di hapor suhon jala benget mahamu martangyang sada mahita tutong tujulan ni roh tante martangyang mahita tomat di bata asalam ahabe tutong nataparsita tujulan ni roh di pasu-pasu Tuhan di bata ima jolo si dohonakku Tuhamu na soon dangarang ahni punganina siya nutusan ni punganina datan tira molate godang upasahat tami molate do diamang sian arisata arisan ne marata na sian huta si Tohang tong doro haminang babuahon las ni rohatta di bangsan tikyon tong do las rohatta ala nunga sorumba tua ne 2 tahun anggia matujulan ne reon songoni tong akka umur tabe jala songon program do anggaran na tapatupa di pungatay ala hita do na paturehon hita do na majalo las maruhan ala inang do sudiak ke keluarga no ayang pwede pasahak maun partikinan tu arisan parna jadi catai ma di pungat na do di roha itu tutu tuhamuna keluarga besar opong melki manang na opong berita keluarga besar na dapat kami di son. Kami jongjong di son dongan sahuta muna, dongan sa punga muna, songon niloknya kadongan nakan na parjolo, donga punga nama, punga nina, sudah donga kuda, totong do kami, na turut berduka di parsorni na tuton. Jadi saya yang iya matutu tujulanon ipas-ipas samu tarlumubi sasudina akka pinapar ni natuton siya kacangmatnya tutu umur muna ka nagposo songon nagposo siyan natuton jadi songon ni matong naboro pong melki doang boro habil siya jonjong tong arsisyan na sa parna naboro totong na berduka tung torop susudia pihami na buya ada di son naboro las matatong roham mungkin odbe sihala nang kanuri na rin gama akka dongatan na subuhi pe hadir palaban di partikyanon jadi sesuai dohot songong gati ni karangan bunga sesuai dohot anggaran dasar anggaran rumah tangga taruh nabuhi tapasat tami tuamu nagboru ang boru sa keluarga say songon hatan na tutu ma tutu basaya simma tusira manis tugula lawas pakyo muna di parsor maduani na tuton sungon ni majolohatan ajepet na urang lebih ay mono maaf siya atas nama punguan parna na adong diutas tohang buti ba moliate kami Rosen Tigalingga sian arisan toga padiangan jadi secara khusus untuk keluarga marga Silaban saya tibu mahamu terabul alana nunga di alam sada ina siya tong-tong bagasta margugo mahamuna jala say kacang ma umur muna say sadama rohamuna nang piparho laho paborhaton na tutoton jadi kami Rosen Tigalingga sian arisan
secara khusus tu naboru nami opung bastian. Naboru bisi ro berita on buah tu grup langsung do buka barho sudi. Jala memahami nabuiro akan namar halangan na sudi saya halangan na dinggam me. Jadi tersongon anggaran naboru na biasa tapat upa adong do luwek kami hira upa tujolona. Jadi dina arisat tema marsugot tapasikop songon anggaran dasarta. Jadi tumpe perwakilan kami ro las maroham na beruda. Jadi butima na sipasaton nami anongan molo tumpe hotik na beru ulima las marohamuna asa songon hata na badua mandokon sititi na golang-golang pangaraut na hotik sosadia na buyanon petar pasat kami saya tuhan tama mangguhi pasu-pasuna butima. Maka silun tangan nami di nama tua si titik si gopa golang-golang pangarauna otik susadia pe si pasaton nami tuhamu keluarga silaban debatama namang goki pasu-pasuna nama lo nami KMID namang sombama debata. Hula-hula nakaningan bona tulang nakaning sinaga. Bona niari sinaga. Las pangirokay mamase do hula-hula pangulian sinaga dohot siobing. Sali masuk ang makatulang.
Marsara muka tulang. tulang di hasasa muna di gokon. Ihoto dohami tulang misi di kalangon. Jadi soro jong dohami aka tulang mu nomor tino doon. Nanti ketudang na po sumano aingo. Ayang ko tulang mu nomor tugo ngamar mati ya sudi. Jadi haroro nami di gokon muna nakiningan keluarga besar Silaban. Ima na mga dobi ulot tadi baga sadaron ang giya ma di pasu-pasu tuha kam saluna. Iya kasadarin roha di leo na kalas ni roha. Terluboy besongon na ito ne wasor metua. Kurang salah siya puluh tahun hendak dari. Iya nggak luar biasa. Tang binabinoto be yang gutu umur nuangon. Jadi disok ang baru rohami nalah pasahaton silua nami. Songon nak kini ngaboras pirna kubah kami. Sehingga mama masuk Tuhani pirma aharokan. Pirma poki bahul bapak samotan. Pirma to dimuna saya tibut selejual cuma kapas samotan. Iya batu dua katolong. Iso pasaton nami ulos songon hasil di Tongguraja. Anggo hasil Tongguraja obak do. Saya mau tu bereku do itoku narosa ketunggu saya mau te ulos pasang goma. Molo songon ope amang paronami ima jo haro atikina. Ngajam 10 pagi naking ito na tuaw. Jadi pada kuwa to be marhara tu dia. Ngamar lawan pejol ma tuakka ulon nabi. Jadi molo las songon ope amang las marohani badamu las rohani to dimuna. Jadi hari ruison bere nami i adong doro. Oh, jadi manang songo dia pian non rumang nei hamu mamang aturun. Jadi na nong dibuat kami akka boras piri pirma to dimuna pirma to dita luhukna saluhukna hitna di son botima. Mau lihat tolong. Jadi ala ibu kami lo akka todong nami di son. Dongat tubuh nami tapubulon na di hutaon. Ang gidoli nami silalehi. Baru dongat saboltok sitopu. Doa ka ang ginami si haloho. Doa ka nalan. Ima tada kolong ni roha nami tuamu amang boru nami si Silaban. Jadi nung roha nami itu di parmoding Perlu ni nampuru nami on, nampuru nami nang saur matua. Jadi na nong dibuat kami akka boras piri pirma to dimuna pirma to dita luhukna saluhukna hitna di son botima. Mau lihat tolong. Nampuru nami nang saur matua.
Nyanang ho di habatahon ulaun asni rohan mo. Alay mo lo di perdagingon tongdo ikon adong lungun ni rohan ngamar sirang. Alay pos rohan nami akadalan itu hamon di tabi. Jadi rodo kami nak mabuan boras pir. Jadi sona ni hatan ni pasama tutu pir main na poki bahul-bahul pacamotan. Bapirma to dini sude pinoparni na namion luju-luju ma nang pangomongan. Ima atane boras pir tersori do rejanami. Oh lu tulong. Buah apa? Benom bro. Bedo? Sorry. Mulai hati mari Tuhan tak, mulai hati manang dita sa luhut nak di keluarga besar Amang Boru nami marga Silaban. Di son rodo kami songon hula-hula parsiat marga Sidicak. Di ona beruku. Bereng cawi toh, beru. Nakaning adong do dibuat kami manangi hutinong mo nakaning eme na marludu. Dohot parbuepir. Asa do kono ma songon nedo si tua-tua. Marludu ma dihamu panggawian, marludu mana parhorasan. Songon hatan di parbuepir, pirmen napoki bahur-bahur parsalongan. Pirma to di muna sa luhut na pinopar ni opung barita mertua boru tujuluan on tupahon ni tuhata. Si bobo ti mami siya marga Sidicak. Pinasaan mapertikan na kaning tu marga Sinaga. Ido mabenulus na kaning. Okay. Oh, pasaton na ima ulus solong magwaran ulus badan ang gumangulus to dito atta do. Sada mon tu akabere namin na rosan batu jaga rate. Tako song ni ba bereku saya ada besar tuamu, jerong tolu na ayon. Hamu mamang atur tui sema. Atur mas. Seru. Jadi asa unur tulang saha akapasu-pasu ay buha manarita badan alayon ang mana-mana na katot dini nionaka ibebere muna poparan ni dopungon akan na boruku. Molo bersanggopan ini ngasude hu anak kesepakatan do nabu dari Raja Nami nakingat tu ludo sada may persagomat tu anakna sada persagomat tu boruna sada may persagomat tu sudi pa hopu siya na siya boru songoni manungay pinasahat jadi asa borhak matong na siya boru majoto boru kami tuaka pinoparni na boru namion beda bang majo musik na hobar tu si. Jadi songonima ulus ya kami hula-hula marbarang Sinaga bahasa tayo matuhamu ang ginami si Hopi. Kalau nami nang pasaton ulus mahami itu pamuron nami berdamang mana hobar tu sih.
melihat mak sama tuhami tapu bulut. Oh, tulang. Ada orang soi atau kami amang baru nami Raja Silaba. Oh, tulang. Na burju dohami akata tapu bulut. Nian na bodari nung atahatai diri raja si pasahaton ala opak doin na patangnya ado te lupau. Oh lo, ala ibuti. Ro abak kunak kining sian bona pasugit. Apala sian na do ibotokon. Sotong dia ro amuna amang buru nang pe sona donon lobinya dengan okya lobi pasu-pasu. Ateda setabi dah amang buru sotong ditulak kamu lasni ro anamyong. Nyano bak doi cahatai na budari alai maulun ni memang dihudis kucuk kami na sugut tu abakon siap pun apa sugit. Apa nama masa ikon nulusok kudu botok kina. Jadi suatu unak pala alusiamu. Siulo tsunami ma iboto namion cak kami ula-ulana ausad diri tapu ulun apalagi nami itu ulus nagajang citorok rabu. Gajang maka umur ni binoparni na burkon saya terop. Aka pinoparna saya asi-asi itu ama saya gajang ma umur muna lam tu dengan lam tu saya na melihat ma mampargot sinami gas terus tu tulang nami setijak. Budari indah bapakon opak mak ulus siak kami. Songonom ma di keluarga besar mereka silaban. Nyan hamudo nama batasi ulus. Oh tulang. Anggorohan nami gen sir-sir doha musuh di ulusan nami. Alesito kamangalakai aka hatani raja. Ala diberi kami do gabi do na buru nami na burjuan burukon buru setijak na ulio. Tubuh anak tubuh buru. Para jolo songonom ma pagi dua kubulo siat de tua mang buru nami. Oh tulang. Tuna boruku masada. Oke, ma termaju. Termaju mau na boruku. Songoni ma diamu amang pade nami. Inaruh aku songonom mamang pade nami. Namang hidup manggil elek mami si dau tanami saja jireja. Si ribu-ribu rima baisiani. Ala ulo las ni roha namon mangiutuk pertua ni na boru nama tuo. Ngomalo damang. Baik masa ni amang.
Baik nama nami. Dari huru baik. Setiap isu apa? Pak, ngomong jenis dia nama dong, nama ada tulang ati. Pasti kok tulang mak. Ido, oh, gabi majalah horas. Jadi songoni manang dihita akadongan sa dalanan, sa da pangalian bur. Mulia te mari Tuhan ta, mulia te manang dito sa na terlumubi di hamu raja niya mang buru nami margasilaban. Tutuwa hamu anak ni raja jala na patas marroha. Marbunga-bunga di kamu tangan nami. Tangyang nami tutuhan ta tujuluan ni Arion. Sinur madi papanam muna, gabi maakanan ni ulan di tangan muna. Gabi mahamunang di hajol mau. Ipe, ati tung, amang buru nami, hami do, tu si tio-tio namate, do suruhanta, hami mamita, manang ala amang buru ma, amang permusik nami, tinawin na yung buwal binayat tu panuwatan, bedamang masih tio-tio, las padong matu hasatan.
hula-hula parjoko parjoloma hula-hula padiangan paduahon hula-hula nami si buaya napatuluhon hula-hula nami si marmata rak masuk mambo katulang ngaradi hami di son macalo haroroni hula-hula nami di son bama di hami gondang padunoi. kodok jojo nami. Gawe majalah Horas majalah gawe di luluan na pinarsangapan, di luluan na marhabot ni Roha, ulaw sa rumatua ni naboru nami, boru si tanggang. Di son, nung atipa rohami tupogun ni alaman muna, mga dopi gokodo jojo muna, di hamuna sa luhut na raja ni pamoruan nami marga silaban. Jadi mau lihat mari Tuhan ala nunga takas sami sahat di pogun ni alaman munaon. Jalope nunga hupa sahat tami songon emena marludu boras pir asang giak ma tujoluan ni arion marludu ma di hamuna parhora sa penggabean jala pirma tot di muna tujoluan ni arion hinorhon ni namat persangapi na tua-tuata na boruon naung perjolo di ala tuata sian adopata. Jadi di sialan ni asang giak ma totong tujoluan ni arion hamuna saluh na raja ni pamuruan nami dapotan akka perhorasa penggabean persaulian dohot akka taban ni rejeki gajang ni umur. Jadi molotok songon ipe boras namar ludu eme namar ludu dohot boras napir na boy tarpasat tami asa songon hatani nama dua madon nami pirma boki baul-baul pasaloman pirma tot di muna salukna raja ni pamuruan nami dohot akka hela boru nami salukna say luju-luju ma di hamuna nang akka pasaloman. Jadi wahai raja ni amang boru langsung mahami sudah ijo pasahaton tarak di hula-hula taringok di hatani eme namar ludu songon lima olok gawe jala horas supasat taima tu hamuna sian
hula-hula si majukot si boya. Rohami tutong alaman munon. Mangadopi kok kemuna. Di son rohami hula-hula ni si boya. Rohami mabuan boras pir. Oh, lepas tu lah. Eme namar lutu. Martangya kami tu mata patingga basa. Asa dihamu pinopar ni naburu namion. Saya tuhata masuk hamu. Iya, mak kagacang ni umur dihamu. Songoni mas ya kami. Mulai ate mak. Mau lihat itu loh. Jadi parjolo mau lihat mah tadok tu amat tadi bata. Mau lihat mah musay nang dihita sa luhna. Ala tongtong kita mandok melihat itu Tuhan nang pe tapado-pado nuaing inang na taholongi on tongtong do mandok melihat kita tu Tuhan ni alana on lomoni rohana don bukan kehendak kita ini adalah kehendak dia. Makanya kita tetap mengucapkan terima kasih kepada Tuhan. Jadi kanami hula-hula si marmata narosian tapurea siap pinggiran di Danau Toba tung penungan songonok kami perjong-jong nami ba setong-tong mabuan akka sila seniroha songoni ma siap kami mau lihat ma raja ni pamoron nami kami betutuno aing songon raja ni hula-hula muna siap pandiangan si boya dok si marmata nung ate pak be dia do pamuna ima di nama kalason gokondo jauh-jauh muna di nong perjolo di alat tuhata imana boruon songon opung ni boru nami dohot helanami sian pihak marga pandiangan jadi si dohonon nami adorang saupasatami akka songon nong tahatai ulos anggiak batu joloan ni arion sude hamu pinop pernina boruon na tua-tua tahun naong si gajang umuron anggiak matotong di hamu saluk na pinop paratutu dapat maka selas neroha saya tong matu gajang na umur muna paso-paso na mata debata jala tu tabana maka rezeki nalau si jalum muna dohot gajang ni umur tujoluan nyarion hami sian hula-hula si majuk kok marga pandiangan madokon anggiak mah lam mardapat-dapat di hamu dos niroha hadameon hagabeo dok hasangapon asaboy hamuna tutu sude pinoperina boron si gajang umur tujoluan nyarion paso-paso ni amata debata. Jadi secara khusus tu baru nami dok tu hela nami. Alhamudo pahopo pangguarang. Jalhamu mama buaton gorni di hula-hula si majukot. Asima rohani Tuhan. Tu baru nami dok tu hela nami. Dohot pahopo nami nong de pasu-pasu debata. Di joloni keluarga muna, di joloni keluarga marga pandiangan dohot silaban. Asima rohani Tuhan tujuan nyaron. Sailam ditapai mari hamu selas ni roha. Marhite pasu-pasu ni Tuhan. Gajang ni umur asaboy hamu songon gajang ni umur ni naboron nungalobi 10 tahun. Jadi mo loga songonon totu marlas ni roha nama ayod do hasangapon. Jala mo lo songon usad diri mandok tu hamuna sudah pinoper ni naboron marlas ni roha mahamu. Ala nunga di patarida naboron gajang umurna jala sahat ibana marnini marnono jala hami petutu barani jongjong di songon hula-hula si majukot marhite pahopuna pangguaranon imana mangalap boru nami boru pandiangan sayang giak ma totong tujoloan nyarion Tuhan ma nama masu-masu hamuna suang songon imanang boru dohot helanami dohot pahopunami laos uduk tu si lau pasahaton nami do songon nong tahatai raja ni amang boru ulos nama bailas jalan-jalan nitam yang nami tua dopan ni amat tadi bata asang giat mangulosi badan mangulosi todima ulos si opati nanang si pasahaton nami dalam nami martamiang tua dopan ni amat tadi bata molos ya kami marga pandiangan las rohanami hupasatai matuhamu tui sama pihak konon nami uloson hamu maraja ni amang boru nami namami akon rato tu sada tu boru nami ngau otomatis ate alenda tulunai pihak kok kamu mamang boru asa hupato hami lao pasahaton songoni mahata siak kami dalam nitam yang nami tu saluhut pinoper ni na boru nong sorma tuon tarlumovi tu hela do tu boru nami do sude nasida namar hamarangki dohok boru nasida asa bertamiak kami tu adopan nyamat tadebata marhite-hite napasaton ulos sami asa mangulosi daging mau dohok ton di nasida jala totong tujulan nyarion nasida pedapat pasu-pasu sahat tu nasaur matua lau sudut tu sih bagi kamu mamang
Laguna na makorhon pasu-pasu melubuhi kasihnya seperti sungai. Persahat nak sedamai tu itu dok lain nami. Siap tulang. Sedanai tu si matuan ni itu namion. Iya, Parsanggoman me. Inong. Sedanai tu naburu ni itu namion. Parsanggoman me. Kamu mah mengatur hon. Naporu, ini dia naporu. Itu risa-risa cita, aning ropa gurguri. Per musik nami. Dek kamu gobang kodang na hobar tu sih. Ya, sah manusia itu tulang nami si Marmata. Jadi yang kami marpangidoan yang sian hula-hula di Pahopo. Aku bikin nak kolak kami do si Marmata do kayak hula-hula di Pahopo. Alai tergejang atau pakai nami itu. Boy do tang dapat 2 jam apa 2 menit teh. Iyo rohan nami itu lah. Jadi yang kau panggil tamu. Pangidoan nami ni ya, amang guru. Dak namang gurui kami dah. Satabi. Oh itu lah. Alaw pak do nakingan naik. Jadi yang guboy pangidoan nami. Tu paupunin na puro masada ima tu hela nami. Oh itu lah. Jadi sadanay mo sinyan pangido aku ba tu ito ma. Setiap itu tulang nebese. Molo di guari tulang tei to tangi kamu. Di guari tulang tei maju tu dulu. Ator siko-siko. Jadi tong dua marsukut tu amang guru. Jadi itulah. tinggal manungay 2 na yon. Na 2 yon hamu mamang tuan amang guru satabi. Tong doi kon martapu bulu marbona sakalat do benon. Oh, jadi mau bisa lihat mana mari dia yang raja nami. Prabu tu hela nami do tu naburu nami boto nami. Baik majo na parhusia mang. Pangritaran na romi awan kon.
gawe tulang. Isian perbonan satu perujungan iman kali tarak di Sibaju Koti. Tulang na basa na tulang upung na lagu. Hata di dua nama dokor dak sudah pulung yang khusus aku jadi belia. Dak sudah uhum nang sipotu pon di tangan nami pe nasusadia raja nami. Molo pe ulang masuk pahami 10 cari-cari uduk rap dokor Sibajuzung lauro mo dapot tor rajai. Tunglas marwani rajai. Bohar raja nami. Las marwatlan. Amang promosi nami nama lo. Laura potro nami matulang nami kison. Molo boy amang itio jo dia si bulbuloni. Jadi mau lihat mak, dosro hatta dihita natolu hula hula. Sohonnya raja ni amang boru. Mau lihat mak di Tuhan, mau lihat manang di Hamuna. Sayang giat matu juluan nyarion. Lambar gada-gada mak di Hamuna. Akataban ni pasamotan nauli tu juluan nyarion. Jala saya dapat anak
Silas ni roha mahamuna marhite hahi pason di daging ng todi dohot gajang ni umur jala sayang iya ma tuhamuna saluh na pinoperni na buru namion dapat madihamu tutu silas ni roha jala mardame sonang mahamuna di na manguduti akka ulaw muna si gano pare tujoluan ni arion moliato madihamu na hela do buru nami buru padyangan nung alas roha nami ang iya ma tutabana ma akka pasamotan na uli tontong tujoluan ni arion nalaw si pasahaton ni mata debata tujoluan ni arion so ni mahata moliate siya kami langsung mau fitahami gondang kasasaka Mauliate itu lang parmusik nami tinahu mual tiyo bina itu panuhatan bain masih tiyo-tiyo nai los padomo ma tu hasahatan nai Ni boru nami, doa ka boru nami bere nami sa luhuna. Romamu si matuan ni boru nami. Ulah kay matik itu hamu. Ay padomo masude. Berarti kay may takana boru. Iya. Asa boy ni di torang nyari. Borat kita na pataruhon na 22 tahun. Sude mah horong ni boru. Bere do ibe bere. Masuk mahamu.
sabi matutu di punguan na pinarsangapan rohami sian sima tuan iboru ima akang nami boru ni inango nong perjoloon ima boru na syakangan rohami manalu boru bere nang songoni iba bere nang songoni paronami akang nang peholan ina mar las marohani akang unang bereng pampenan nami alay bereng maharoro nami akang nang songoni ihataw kama ama na so boy adong aka halangan na uliam akang jadi las marohani akang nang songoni di hasuhutan bolon las marohamuna mancalo haroro nami buti mahami siat menalu uliam gabe jana horas kami horong nami Nenggolan Mak Siru Nasida. Pertama-tama kita mengucap syukur kepada Tuhan di mana pada hari ini kita diberikan semua kesehatan. Terlebih pada saat ini walaupun saat ini kita akan berpisah sama orang tua kita, tapi kita tetap diberikan kesehatan, terutama kepada semua tulang kami, silih kami di sini warga Silaban, keluarga besar. Kami sangat bersuka cita pada hari ini kami melihat semua keluarga di sini bersuka cita dan siap-siap selalu. Jadi kami di sini datang dari Sematua Boru nomor 3 dari Tinada, Bang Menalu. Kami di sini mama sama bere kami sama kakak kami. Walaupun kami tidak semua ikut, tapi hati kami memang ingin bersama saat ini. Tapi keadaan karena banyak kerjaan di sana, jadi walaupun kami sini tulang kami, lay kami, sinilah kami semua. Jadi ada sini kami bawa sebagai karangan bunga kami, janganlah nilai dari tulang kami sama silih kami sedikit banyaknya, tapi nilailah dari kebersihan hati kami datang ke sini, turut merasakan kesedihan atas kepergian orang tua kita ini. Jadi walaupun seperti ini kedatangan kami, bersukacitalah kita mulai hari ini atas keberkatan orang tua kita ini. Kiranya nanti kita bisa jumpa kelak nanti ke surga. Jadi itulah doa kami ke depan agar kita siap-siap semua. Terima kasih sama kita semua. Jua-jua. Jua-jua. Terima kasih ya Bang Boru. Selanjutnya yang bernama Seragi. Jadi malati mati Tuhan. Baduaho dihamu raja ni hula-hula nami di zona Kabang Boru rodo hami sima tu ni Boru muna marka Saragi kubo kami di zona Boru nami dok kerenam dohot dongat tu nami narung itu dongan itu tuk songoni be Abang Boru boy bilang kami las baru hari daging muna tot dimuta teh ya Boru gabe gabe Abang Boru di zona akka tulang orang Boru takasi doko purba takasi di wakola di son na tulangon na perjono ni alat itu hatta lungub do sebetulnya malungub muna tulang soko di doham sebetulnya di Boru lungub jala rodo hami na posiboron nami nalau mangurubi hamuna sa Sematua ni Boru oleh ate Bang Boru tungotip petung hafal unang mereka munilana las marohan itu di muna dohot daging muna teh tulang gabe. Jadi sontok konok kudo sawotik hata tu. Donggik gua. Adi ho. Papa ni Alek. Di foto horo bang na masa di ulaw na sa dinengon muli baru matang ka ho. Boleh ya lak niyo. Ingot dadan na tuli. Ido ay sirakon na tua-tua. Dadan na tuli sa pamar hula-hula. Marak perungat tubuh. Ele marpo. Jadi zon bunarok pe ulau ni akah ulau-ulamu ditor hatop poringkas. Adong ulau di perburuanmu hatoppo. Bolo adong di dongat tubuh hatoppo. Kurang du hidai sos Sematua ni Boru. Alai om mane boy kiraud mane. Ada ka so dia harus tuaje dia dia. Mulai yang no narina dia enggak narina tiaro. Bau babaroham. Dicamba dia kimbro. Lau ma menggulah nak kolam wakana na hopar na lau na Tuhan itu ati ang dia olo ni mujo
Jadi tuksotik petulang kata nami. Bolo arong dope di kita ngomong latih dong nami dope. Atau bulu soalnya tulang mau latih mah. Mau latih yang buru. Neng Roma pamuron nami pasahaton akasiluana nang pita-pitana tuhami hula-hula na memang naho partusi. sedang berudah tul mupasat tabi tuhamuna asor kona masih titi masih kopa gulang-gulang parauna otik susah dia pesah ke udah muna dan nami pasang pok kamu Tuhan debata babang gohi pasu-pasuna imara ang buru terang depe Abu Bi iya hai macalo oke amang namalon nami Minua ay tiyo binama tu panuhatan bedamang mas tiyo na ilas padu matuhasahatan.
satai ma tu hamuna na dua-dua di hutan nami bunguan ale-ale doho raja na didapot sudah ma mutahedong pemerintah setempat ulah kaya mati kitu hamuna mang di pungata tarlumobi dari nodering ganon dinang perjolo inang natahulongi borhat madawat Tuhan na dihamu dongan nami dongan sahuta tarlumobi mahami rosian raja didapot matutu molosian segitu marganian dang mabeberas pirhan si panupaki do hami alai ima harwati kina molo di tanu persirakano di bawah nabi tanu bitangon roha mabeberas pir asapir do tongtod di muna beri kami seliling non siak-siak na do hamuna tinggal di tanu bitangon asa dokon nami mason hatan matua na madokon asapir main na pining tonggi haratu tobu tir matutu di hamu di maringin tutonggi nama dihamu dari neng roh marudu tusi dihamu na hasuton nami marga silaban sian hami udang amuna sian raja nani daput iwa kami dosian ada dairi ada pak lihat raja nami molotumpe hami marga pak baik kon bagi omuna do hata nami jala ada nami ada pak do mendahikai kesukutan nami marga silaban isen kami roh merembahkan belagan kundulan merkitakan belagan nene mbah nami asalot motuhu kundulan nene biar si rohma barang mike pe mengalangkah dak Tuhan mau menjauhi kene tah pe iparadan di keke karinana matuhu suang bagimon nang bakas lampis merkite bakas lampis merkite soip nami asa sehat namo kesitaring ikut ay bintangin bagaimana ikut sireban jana berlapis-lapis mo tuhu pancarin tabakene berlapis-lapis mo si mende berani Tuhan tabake merkite sodipta ibintangin matuhu suang bagi nang beras pihir peberasen pihirin mo tendi nene miari si rohma bagi kata nino Tuhan dokan dua ni naluang disike ulang mo giriten melanggoran tatarukan inang tenmi pada di sekejapani barang nemi ke pekelaus ulang mo berniten bagi mamo deket manut takuak merkite manut takuak na yumbah nami tersar mo tuhu berita gabe tersar bata benda kene mertakuak mo tuhu marga silaban yarin danai so masirahma saya Tuhan mo datong mamasu-masuk tah bagi pe terpatupa kami oda ngokerna buena niayaki itu na ditadingkan asidokan kami mo bagi kata situ tua mendokkan kitik-kitik na barang sekala belgah ngo buahna tarbagen pe terpetupa kami buah mo pinasuna kupa dua kali kami mo tumpak menerjar para merbuahi mo dahan parira menumpak mo Tuhan tak berkuasa juan-jua kita karina kupa telu kali kami mau biasa tebak asa balitang mendapat gabi nanita utabuan arita mar sahuta na marhula-hula marboru gabi ala takas do hita marsi pauloloan matutu pe mayaloke rajani kesukutan nami panggol nami naing kata kami luah nami itoke ngo kami barang iso ora pelito ido kari kami toke kau tu luah dia
nami, perubahan nami dari kene, asa dok nami musikal nami dok rana, asa bagi hati mantendi, bagi tenah manusia. Merkita kan ulan tersedarian, barang kare pe iban kene, saya Tuhan mau masuk lihat sate. Matutu. Jadi suang-suang ni maraja nami, majo na partusi asmasat tami, ima ada nami tu rajai marga bintang narong di hutaun. Jalo satan nih. Nunggu beramang. Amang pede nami. Adok katanya batuan nama dokon. Ito gina lubut iyo dibuat tu panggagatan. Baik damang setiap iyo las padomu ma tu hasahata. Jadi soal ini mah asa marun ngalo aja sutono asa masuk maitan nomor donga sahutan nomor step parhobas suak ini nang ali-ali itu hata mau lihat mah nang di tonga-tonga ta iya matutu di son rono hami siap donga sahutani nyon opung barita borot nau apa tekas naik Tapado, batu duhon holong nerohanami tuhamu las sekaligus batari daun tong do tami marhabu neroha di parsaur majuaun ni opu barita buron jadi di son rohami no ang di so tukpe holanon hami di kamu maklum mahamu amang silaban ala kebetulan parhutan nameon hola pegawai tinggi. Oh, kaparonan di bingon. Kaparonan pegawai tinggi, arung di nong lau mereka. Jadi ngamak kata yang naking kolan isema nabui iman nun nala namas. Atau songoni lu nang ngomong gua rasa mengerti do ala amang burupan. Jadi songoni masih lonon nami oti. Tuamu marga sila. Kepada kami hamu sian mulai sian nabudari namar dia raja sampai saat tu saya darung. Tung riding doang mau di namar hamarangki. Diaka namar hamarangki sok songoni nang namar donatu. Asa tanyang nami meyatong itu amata namar tua debata. Asa baliga ma bagabi nani tabu-tabuan. Arimuna masuk gabi marga silaban. Ala tekas do yang ham yang marsi paululuan. Sok songoni manang dihamu bonani hasuhu. Mulai marujung ngolu nyon nabur na tua-tua. Ulala ngatung macay Muhammad onok ngatung macay duk. Hari Minggu sampai tu hari re. Angko di dok rohamu na ulala itor hatok manyam akato dong. Iraina ma ulala angko. Daong raja nami. Alai
Wabeno, songonino molo adong nama asar. Jadi si pangidon namin kamu napaborhaton na buruk kamu. Ano dumulak kamu. Sian inganan paredian persatu kinani. Ikut sada hamu songonai unang mardua semua tua. Nakinganong dohutangi ami hata. Songon hata ni dina madukko. Anak siya kangani. Hadu lagunyo. Mati anak. Tagarat tujuh yang namatian nama duk namatian ini. Jadi dah koran persito hangon namatian. Piga mapuparan ini tujuan sudedo. Jadi asa dapat pasu-pasumu ikut sudedo kamu mengayunyo. Si pasaton namin no. Anak-anak mulu siya kuta dengan anggaran dasar. Alay mulu siya STM adong anggaran dasar. Alay lagi ditulan adong kesalahan teknisan nakaningan. Marsogot boy mai taruhan itu jadi opung nike asa itu masih itu sakit tak. Jadi mau tunggu tuh dia penwai anggaran dasari, kita lo nama pen, kita lo nama jalo, las marwani badan, las marwani todimu. Jadi taringo di perhobasu. Kami mengidu tuam, dia nak kaninghan, salah pengalahkan kami, manang na kurang sidup kami, manang na kurang dasip makarijo isi karijuan nami mangido kami kamu asa tok kamu marpangajudi kami I nasa na tolak ni kuku nami ilaksana kami bohama asa tuntas kuloton ido ang pikiran nami alay bohama ben songonido molong margutu jol jadi molo tu aro penahurang lubinak kaning marpangaju mamudi si sude jadi songoni marono las marwa di badan mobil manang todi mula. Nama sonarion ton tupak namin na mahami tukunan ni Hasuniton. Pe kamu mah musik na partus. Na dua-dua rodi sudia kare do sudia meskem rade mamang alani nama lo nami lawan kopi nama kau lo nami yang ngajong dok kami di son hasudon lah jong jong yang di son karena dua-dua nami di paradatanon do sudia meskem los mangi di sopa mareta bajo gondang nami asa usi jumpa menjo sudia ka raja ni na dua-dua pamareta akade ale nami rodi sudia estem ni hutan namion bang majawang godang situ guna uduli mabay dari beri bay
Maka raja nami. Ipaujung tinawin na muel tiyo binatu panuhatan. Baik kamu masih tiyo. Las baru mu tuh asahatan. Ada 2 tonu. Horas. Horas. Sorot sahut 3D. Kung Hosea, itu terlambat kami naboru wabenon dalam kemacetan saut idealan. Jadi lasmarham amang boru naboru aron nami bereng mahami nih. Tor sopiga pehami lasmarham. Jadi inoron ni itu nama tuon rohami naboru amang boru. Jadi songon ni nama tua mah non nami marpasar pegi mau sidik kalang bulu semua pangiringan. Tetotong mahamul bairing-iring pahopu ni marnono mulai sadarion sa ujulunnya. Jadi ma naburong-buru. Otik sosadia pe ipo kami non akasilua nami lasmaroham ang buru naburu kuda. Talumi mado angkara dasarta. Jadi musoni pe hatan na pe nasepehu pasatami balas maroham ba langsung mah amang teh. Di soni memang permusik. Ene pasaton siluan nami mahami yang permusik. Kamu manoh musik. Jadi nama nami ngasih kok acara nami di son ulah nami do arisan nami di son di do si dua mak asatina aku baik tiu binat penguhatan baik memang si tiu los palu matu kasara saya 2 ton horas jadi los Sony mah jauh bodoh rak. Naging 2 anak o makabul. Gadi hiroi gula-gula kita tulanta. Nasoma sa nusro hamunan no. Ido. Ala ina do na mo. Moro sakut di buru sa kudang me. Tutup batang di paromay sa kanan. Tuha, kadusro hamu. Pangarong nusro promudo be. Ido. Dustro hamu na do. Unang gabi anong Ito baswara do hamu. Ali tadi gani. Eso nito namin sini, hamunopat. Iya. Bunga. Oke. Apa morsong nih? Terus nero muna. Ada katulang ate. Apa? Pendapat mo. Ngapas ben.
Alay pe mang buru suku saya mengalipat naringgam mau dia kapoparamu inang na tua-tua mo. Ino, aw maparmen mo sa kangan. Jadi nabis ko hamara. Terus batak mo na dia mau. Jadi sudah saya manapun di mau tulihan. Siapkan ambo deno. Manapun di mau dia kana ko kubahukum. Di mahami. Tutup suya kasahit na ina. Tutup suya kasahit, tutup batang deh. Saya makasahit. Akan namar sahit saya. Akan nakurangan inong ginajol mau. Untuk betul mahkile, mahajol mau. Maganda madita sa luna. Bicara oras. Terbalik bang, terbalik. Terus cuma terus, tak pernah masalah. Anu pe bu dia tak pernah masalah. Iya. Terus cuma terus. Apa yang mau tua barami? Nyaton saya pemak kena urusan ini. Ikut nabi sekangan. Tarik kamu apa tangi otika saya buat. Iya, kamu. Tarik masuk lagi. Senan angkat tamu nang gabisin angkat otik na. Iya. Sa matutulay yon inong sujulan meron na rin gan. Saya tiur mahami nong akat inarikom mulai nong akan narubuti nong buruk ko masyapa makan julay yon sujulan na rin nong marseda mahami. So nang mahoy nong dikingan muda sahak maho tutuhan ni nong denokku mardang so nang mahoy nong nabudu magsirang mahanda. Nah, boleh tahu buat mana pun. Gulung baru tarik. Iya. Tarik, tarik. Iya. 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 Mas Inong agar rezeki. Udah yon. Marinyaryo. Iko bunuok kuma agar rezeki. Asa saya sulinong akan ini di parpormakon. Delok kuna besa. Aw mamamake ulus sapu nasihat tulangon. Sahak manauli, sahak manadenggan ape matwa marak udenong kuhat matu semaju udenokku. Asal tak mulai acara kuliah, mereka main. Sudah kita mereka, kita mubal musik nami stasiun nomor 334. Nasa jumpai komate ikomago sibuki. Namanggulu ikomate asa tundeng ga musik. Bakke jara ikut malake asa sogup bakiti tuha sama pondai. Goar ni debata aman dohot goar ni anak Tuhan Yesus Kristus dohot di perbadia amin au doha hihion dohot hanguluan ni Tuhan Yesus namangono doganuk na porsea diau atik pemate ibana jaladang mate be ibana rodi saliring dililengna martangiang mahita ale Tuhan debata aman amin di banu agijang nunga dilehono anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan matean ala di dosa nami jala di pangulu hodo ibana asa dapotan hati gorat dohot hanguluan kami asima rohamni kami saya jari jala apuli mahami asa unang madile kami ala naung di johodo ngan namion patunggu ma haporsiaw nami jala pabenget marohanami makirim di hanguluan subut asa unang mengatumi kami
songon si pinibegu na sumarpagkilimoni say taiti marohanami tuho ay hodo si panato jala hodo haposan nami namarsiga tuntuholo kami sahat ro di kasusuda di bohal nami. Amin. Di hamusuni keluarga na tininggal ni dainang nataholong yon hata itu hata lau paborhatok kita pataruhon dainang nataholong yon tinganan paradianan para satu kinani upilido siya natar surat di Filipi bidusada ayat 20 sana idok songono ay Kristus do hagulua diau jalalaba nang hamatean di hamusudi keluarga tamah hamu mandok mulai hati Tuhan apalagi di bagasan para tikienon mamuka na subut sahat tu bagasan tikion di Tuhan tadi hamu gugu dohot hakipason nanti jala sudia kana maholong ni roh tar kumubi masyan horong hula-hula lau pasahaton akas pangidoan na Tuhan tanggiat di pudian ni dainang nataholong yon di hamun sudia pinoparna di pasu-pasu kuhata akka ragam ni pasu-pasu nama baik kamu marlas di roha tua katikinan itu alami saluhut na di hamun sudia pinoparna na tinggal di bona pasugi nang na di pangarap tuape tuhatama nama masu-masu jangan di bagasan tikyon ng tapataruma dahil nang nataholong yon tinganan paradianan para satu kinani dahil nangon maninggal hon pesam madihamu imahatan itu hatan ng tatangihon na king mando Kristus to hangudua diyaw jalalaba ng hamadean totu molo siyang logika berpikir hazal maul doa tusani ay wasa laba hamadean ala sudehi tamuain na pumudi bagasan tikyo pasti mau ditaringo tu hamatian mabiar do hita pasti akamang kainan mabiar do hamu mate pasti be taparsita do hita liling magulu alay muasa mampu apostol Paulus mando laba hamatian ala nunga diaktu si ibana taringo tu hamatiani katana apul-apul na sumurong di kumatongan ni keluarga muna lo semenima parguguta lo pataruhot day nangon tinganan paradianan para satu kinani. Amin. Martangi lo asau asalau tutin kutuna daw botol de bataku asa di labung na au di pasu-pasu Tuhan de batamaho lahor luar dohot lau bongok olah nion rodi saliling di lilingna. Amin. Ditutup ma laos marete hita ditutup holong dorohan ini bataku holong rohan atau dia
Kandas ah. Kandas tu son asa ah bu. Terang. Ini do. Kandas tu tanu itu. Lihat sini. Sani tarik. Kan jadi lepas jadi stil. Awang malut. Ni orang sotik. Lihat tu son. Sotik kian. Okey, lagi. Bawa. Tarik dah sotik dah. Yun orang geser. Atan. Can. Balik. Op. Terus. Lagi. Op. Okey, pas. Ya. Tarik sini. Tarik. Saya lebih mana? Saya. Orang berikusan ni je. Saya lebih mana? Mari de mahita. Sonang mamodom. Sonang mamodom ho na mertuai, na maradian sian ulaun mi. Sonang mamodom. Ho na martuai, na maradian sian ulaun mi. Nani ulamu di hasil maun jalan namang itu tu surgoi. Nari ulamu di gajol maun jalan namangi hutotu surgo. Ale nopita boru sitanggang siatano do parmulan ni dagingmu mulat mai gabetano. Alai Tuhan debata nama nopaho. Doho Tuhan Yesus Kristus nama kokopo siat dosa. Doho to di purbadia nama juho Tuhan uluan nasora suda. Ima mangaramoti orbuk ni bakem paimaro ari parpudi. Amen martua tiki madabutano tu keluarga mardongan atani Tuhan. Selamat jalan aku. Bikinlah. Selamat jalan aku. Selamat jalan aku. Dia musepa matakon siat tano mano. Suang mengulu bahayon ni Tuhanku, haleluya, haleluya. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, hodo debata na punahami rodi sude ngulunami. Saile hom mahiras ni roha di hami, asa marlas ni roha hami paimahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sahat tutangamu mato dinami dohot daging nami. Asa unang lilu hami di ujung ni ajal nami. Saile hoto dimi manugu-nugu hami, asa diramoti hami. Molo hubulu sami rura linggoman ni hamatiani. Asima roham, sai pamasuk mahami sogot tuhasonangan nasudengani. Amen ra mangidohom mahita di tangiang alea manami. Alea manami na di Banua Gijang, sai pinorbadia maguarmu. Sai Roma harajonmu. Sai sauk malomo ni roham di banotongon semon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hangduduan siapari. Sesama dosa nami somok panisanami. Di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unang kami to gihot tu pangujunan. Padua mahami siap pangago.
Ay horon apuna harajaun, lohot tagoguhon, rodi hasan apun saliling na. Amin asini rohani to hatta Jesus Kristus. Doho tolong ni rohani de bata ama. Doho parsauran itu di purbadia ma. Nama dongani hita saluhutna. Amin. Mari.